Koyong menarik. Ayo Kak Kiki, Koyong. Openg Jin, Papi Gunawan, ayo. Oh sayang. Saya tarik putus talinya, saya tarik putus talinya kau boleh. Yang saya cari yang baik hati budinya. Dia perlu di ruang, gajah di ruang, kode uyung. Dia perlu gajah mati, kita kambing. Iya di ruang ada Kokiki, gajah di ruang. Di ruang gajah di ruang. Gajah lah mati mami penggin kita dukoni. Ya kalau dibuang jangan dibuang mami Uyun. Ya kalau sudahlah jadi mami Yuli si darah daging. Ya dibuang ada mami Yuli, jangan dibuang. Mana mami Yuli? Ada ya. Dibuang ada mami Yuli. Saya bilang jangan dibuang mami Pengji. Ya kalau sudah menjadi omah Neti, mami Neng, memang si darah daging. Neng, cabut. Ya kalau Cipirada kenapa layu cide saya. Ya kalau jamula ijo Papi Gunawan jatuh di sana. Gunawan. Iya Cipirada kenapa layu. Cipirada kenapa layu. Jamula ijo Bos Gunawan jatuh di tanah pengen. Ya kalau jangan dipikir sampai terlalu sayang. Ya kalau lah jodoh kau boleh masa kemana mami Korele. Ya jangan dipikir Dewi sampai terlalu. Mantap dah. Jangan dipikir Dewi, memang sampai terlalu. Ya kalau layang lah jodoh Siska, saya bilang masa kemana. sama bule. Et dia goyangannya macet ini mah oma mah ah. Pak RT sini, Pak RT. Tuh Om Benny, ntar diambil gambarnya Om Benny. Ayo Pak RT sini. Ada Papi Gunawan oh. Ada Kopi Engine, Papi Oci. Papi Oci udah lama nyanyi ya. Kopi Engine. Kopi Engine ya. Saya tarik Pak Gunawan, putus-putus talinya Kopi Engine. Papi Gunawan. Kodok, kodok, kodok ah. Papi Gunawan kodok. Saya cari-cari. Pak RT, ayo. Pak RT, Papi Oci, Pak Oci. Yang baik hati budi. Pak RT, lada kaku Pak RT. 1000 kali Pak RT bule dirarang-rarang jangan. Kalaulah jodoh sama ibu-ibu gaul Pak RT, memang kita bertemu lagi. Opengki yang dari Sewan. Burung dara, mana sarangnya koyun? Kalau dengar suara RT Oci, yang mana dia orangnya? Tarik koyun. Kalau hijau-hijau memang daun rambutan saya. Kalau nasi kering, kalau jembatan. Ya tahu jodoh, si tahu bukan. Tahu jodoh, si tahu bukan. Asalah sering memang kita yang kelihatan. Neng Siska tahu jodoh memang si tahu bukan sayang. Asalah sering memang Dewi yang kelihatan. Tahu jodoh, si tahu bukan kopengki. Ya. Din, ini baru ada tahun 2021, Din, bujuk begini. Tahu jodoh memang, saya bilang ngasih tahu bukan memang Neng Lista. Sentimen emang tukang piston mah ke gua mah dari dulu. Kalau asal sering memang Mami Yuli. Mami Yuli mana ya? Masih ada kali ya, jangan jauh-jauh. Asal sering memang Bos Pengki, memang yang kelihatan. Kiki yang dari Simbak sana. Cari apa kok Kiki? Memang di badan saya. Timpiatu. Oyong. Ya piring pinggan mama nana sama ratanya saya. Kalau tanam selasih memang di alun-alun. Saya ditinggal, apa rasanya Mami Korelet? Saya ditinggal, apa rasanya?